Madzulo abwino ndine Arthur Chokoto ndi mzangayu Towson Kamalata ndipo tafika ndi nkhani kuchoka kuno ku MBC. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino komwe amakagwira ntchito zina za boma. A National Children's Commission awapempha kuti adzipereke pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. Ndipo timu ya AFCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa adu pa masewero oyamba a ndime ya makota final a mpikisano wa Airtel Top 8. Tiyambe ndi nkhani yokuti President Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera pepani komwe amagwira ntchito zina za boma. Pomwe amafika pa bwalo la ndege la Kamuzu International, nduna za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, nduna za malo a Deus Gumba, akuluakulu a boma komanso a chipani cha Malawi Congress MCP ndomwe anamulandira mtsogoleriyu. Ali kumwera Dr. Chakwera mwazina anayatsa magetsi a Malawi Rural Electrification Program MAREP pa skulu ya primary ya Pende komanso mdera la mfumu yaikulu Kasisi ku Chikwawa. Analandira mafuta a galimoto omwe anabwera kudzera pa sitima ya pamtunda komanso anatsekulira chipatala chaching'ono mdera la mfumu yaikulu Mlolo mboma la Nsanje. Pakadali pano nduna yozofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati kunali kofunika kuti President Chakwera ayendere ntchito zosiyanasiyana zomwe boma likugwira maboma a Nsanje ndi Chikwawa. Iwo ati Dr. Chakwera amakhulupirira kuti adzionere okha momwe ntchito ikuyendera kuopa kunamizidwa. Kati President wa dziko amakhala akupanga zitukuko zosiyanasiyana zimene nthawi ndi nthawi timanena zoti President asamangokhala adzikaonanso anthu akugwira ntchito motani kuti zimene akupanga zigwirizana ndi masomphenya ake amene President ali nawo. Sangangosiya kuti tiye nayo ni Shire Valley Transformation Project, tiye nayo nikayambitseni skulu ya Nyuwani, kapena inatimeke magetsi tiye nikapangeni, kapena inati kubwere njanje igwiridwenso ntchito njanje imene tiye nitakaonani. Mapeto ake zimakhala zoti President angolandira maripoti koma iyeyo khangati kuti akugona sakupanga nawo zinthuzo. President Chakwera sapanga zinthu mwanthu mmenemo. Amafuna apite pa ground akaone kuti chimene ndinakutumani mupangechi mukuchipanga mmene ndikufunira ineyo. Ndi anapita kunazo ndikayendera zintchito zambiri zimene zikuchitika kumeneko. Ndikayambitsa ma project amasukulu, kaya ndikayendere Shire Valley Transformation Project ngalande manager ikuyenda bwanji kuti madzi akhala kubwera moja namapanga ulimi ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Komanso midzi imene ndinazoti yatsidwe magetsi ndikayatsa magetsi kumene kufunika masukulu ndikakhazikitsa masukulu amene amangidwe. Komanso njanje ndikaone kuti zikuyenda bwanji tionedwe sitima ikubwera yambofika apa zitipangitso difenso tithamangitse kuti mbali yathu ino tiyipange mofulumira mwamtundu wanje chifukwa tisonopere pa njanje jatika ifeyo pa kaliwiro kukuti mene zateremu tiyene kuti tilimbikitse kwathu kunonso kuti ithe mwansanga. Komanso a President anapitirira mpaka na kuchezanso ndi anthu amapanga zaluso kufuna kuti mbali zonse zimene President amafunikira akhozo makhalapo azikhalapo nthawi zonse kuti azicheza ndi anthu ndikumva mavuto awo chifukwa amene akumana zaluso akamba za nkhawa zawo. Nkhawa zimene zija President kutuma nduna zake iwe nduna amene umayang'anira za anthu aluso panga zakuti futi aluso adandaula zimene ndi ntchito za President. Poyankhapo kwa anthu omwe akhala kunyoza boma pa nkhani za njanji akunkuyu ati amalawi aphunzire kuyamika pamene boma likuchita bwino. Tili ku Malawi pa chilichonse chabwino timasaka zoti tiyankhule. Chilichonse chabwino chimene chingachitike timasaka zokuti tiyankhule. Poyamba sizingatheke njanji imene singadzafike kuno ndipo stima singafike kuno. Kenako stima ija yafika koma stima isine nyamuli mafuta yanyamula masese a mizimbe. Kenako iye akuona kuti muli mafuta masima koma nangapeza kuti kwanu kuno sinathe. Ndi Malawi kuti amene amakundopanga zinthu za mtundu umenewo. Koma chimene amapanga President Chakwera ndicho yoyang'ana maso patsogolo. Tinati choyambirira njanje ifike. Njanje chakuti ifike inaonongeka njanje chakalekale zaka 40 chakuti zapitazo. Kuti zichitike kuilumikizanso njanje simatengera kuti boma ndi boma kugwirizana. Takhala ndi ma President bwanji sana lumikizana ndi boma la Mozambique kugwirizana zoti njanje chalumikizidwenso. Mwayiwala kunala President anatitenga kupita ku Nsanje kumatuza kuti agwirizana ndi boma la Mozambique tikhala ndi doko ndipo tidikirire pakubwera sitima yanyamula fetereza. Tinatsigira pa tsiku lonse sitima yanyamula fetereza sinatulukire. Kamena kungotulukira thumba limodzi lili mu bwato la matabwa silinatulukire thumba la fetereza. Chipira lija chilipobe mpaka pano ku Nsanje kuti amalawi zimene samayankho kuti chinthu muna amanga apa munkatuza pakubwera sitima ili kuti lero wina wapita akunena zoti tiye tilumikizenso njanje ino anyusi ndife ku Malawi
ayilumikiza ndakuti ndikupita tikaone kuti sitima ikubweradi sitima ija yafika zimene zipangitsanso a president kuti aloza anyamata awo tiye ndipange changu uku tsopano njanji jatalumikiza tiye ndilumikize mpaka ikafike kulimbi a Mozambique sana kayika njanjiyo ikumapita kutchire tikangoyima popanda kolowera chowasangalatsa njani ngopanga njanji imene ukangomenya pa chintengo nkuima akupanga njanji ifuta madzoti ikatero idutsa inyamula zinthu zopita ku Malawi inyamulaso zinthu zochoka ku Malawi kupita kwawo ndi njanji chaimalizidwa ndipo aliyense amene akayikira zimene akhala adzidikirira akadaulo pazachuma ati dziko la Malawi tsopano layika maziko oyenera ndipo posachedwapa likhala dziko lopanga ndi kugulitsa katundu. Akatswiriwa anena izi kutsatira ulendo wa President Chakwera maboma a chigwa cha mtsinje wa Shire, Ansanje ndi Chikwawa. Nayo Blessing Silauka ndi nkhani yonse. Pa ulendowu adalengeza kuti alimi wamba omwe akugwira ntchito m'makooperative ayamba kugwiritsa ntchito madzi a mngalande zatsopano za Shire Valley Transformation pakati pa mwezi wa Meyi ndi Juni chaka chamawa. Akatswiriwa ati izi zithandiza kulimbikitsa kukolola zochuluka kwa chakudya komanso kusandutsa chigawochi kukhala dengu la chakudya cha Malawi. Kubwera kwa mafuta okwana malita 1.2 miliyoni kuchokera ku Beira kufika ku Nsanje kudzera mu njanji ya Sena Corridor akuyamikiranso kuti zithandiza kukweza chuma cha dziko lino. A Emmanuel Soko ndi katswiri wa zachuma. Kuyendesa katundu panjanji kumakhala kochipirako chifukwa kuti masitima achapa kuisa ntchito iwo ocheperako chili katikati chinthu masipe unit commodity komanso chifukwa chati njanji sitima za njanji zimanyamula katundu wambiri nthawi imodzi oti mwina titati tiyeserere kuti anyamule mwina magalimoto kapena ngati mafuta abwera kumene 1.2 million liters ikanakhala matraki akanakhala matraki 100 wapelera angobwera nthawi imodzi ndi kunyamula katundu eseyo nthawi imodzi. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform NAP lomwe lili ndi mabungwe oposa 250 a Benedicto Kondowe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha utsogoleri wawo wa masomphenya. Ife ngati National Advocacy Platform tili wosangalala kwambiri chifukwa mayendedwe wogwiritsa ntchito njanji ndi mayendedwe a Malawi ambiri akhala kudandaula mu zaka zochuluka chifukwa Malawi amazindikira kuti programu imene ndondomeko imeneyi inathesedwa chifukwa anthu amafuna apange ma business kugwiritsa ntchito matankers pa nsewu zimene zikuononganso kwambiri misewu yathu. Ndiye kukhazikitsa ndondomeko zimenezi za njanji ndi nkhani yofunikira kwambiri komanso tinchikhulupiriro kuti Malawi ali wosangalala chifukwa ndi njira imodzi imene imathandizira kuti katundu ayende msanga komanso mitengo yake ikhale yochipa. Izi zithandiza kwambiri komanso ndi zimene zingathandizirenso kuti manyamulidwe amafuta akhale akuyenda msanga komanso muchulukirapo. So tithokoze kuti boma laganiza kuti libwezerese njanji zimene zakagwiritsa ntchito kwa zaka za nkhani mudziko muno. Tikukhulupirira kuti Malawi ali wosangalala. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti mtsogoleri wathu apitiriza kupanga zinthu zabwino zimene zingathandizire kuti chitukuko chathu chibwere muchimake. Nkhani zolimbikisanso mthirira ndi nkhani yofunikiranso kwambiri chifukwa ithandiziranso kuti anthu akhale akulima nthawi yonse pachaka wosangodalira mvula ayi. Ulendo wa Dr. Chakwera unaphatikizapo kuonerera kubwera kwa sitima ya panjanji yomwe yabwera koyamba kwa zaka 41 komanso kuyendera project ya Shire Valley Transformation kukhazikitsa midadada ya sukulu madera omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi kuyatsa magetsi pansi pa Marep 9 komanso kuyendera ntchito za chipatala mwa zina. Blessing Silauka, MBC, Blantyre. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM lati zokonzekera zokhudza ntchito yogulitsa fertilizer otsika mtengo ya AIP zikuyenda bwino. Wapampando wa bungwe la SFFRFM Paul Kamlongera wanena izi ku Blantyre pomwe komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona momwe mabungwe aboma akugwirira ntchito zawo inakayendera malo omwe bungweli limasungirako zipangizo zake za ulimi. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Malinga ndi Akamlongera, bungwe lawo likuyetsetsa kugula fetereza ndi cholinga choti pomadzafika nthawi yogulitsa kwa alimi zonse zikhale zili mchimake. Iwo ati ngakhala kukumana ndi mavuto ena, bungwe lawo lionetsetsanso kuti pofika nthawi ya mvula
pomwe mayendedwe amakhala ovuta, bungwe lawo likhale litafikira alimi omwe amakhala m'madera ovuta kufikako. Ntchito imene tiyesetse kuti ziyende bwino. Ino munaona chaka chatha zinthu zinayenda bwino. Ndiye kuti chaka chinonso timagwira limodzi ndi pajande aboma kuti chifukwa iwo amatituma titagwirire ntchito imeneyi yogulitsa fetereza otsika mtengo ija. Ndiye chifukwa cha chimenecho tikugwirizana benda aboma kuti one kuti pamene aziti aya kukhazikitsa president ndondomeko imeneyi tizakhale kuti tili okonzeka bwinobwino kuti zinthu zonse tikamapita tsogoloko. Mawu ake wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona momwe mabungwe aboma akugwirira ntchito zawo a Pinto Ndikutsaira anati ndi okondwa kamba kuti azionera okha momwe zokonzekera zikuyendera ku kampani ya SFFRFM. Akutsaira ati monga kampani ya boma SFFRFM ili ndi udindo onetsetsa kuti ikusungira fetereza ochuluka ndi cholinga choti pambali pogulitsa mu ndondomeko ya boma yotsika mtengo adzigulitsanso pa mtengo wabwino kwa alimi omwe sali mu ndondomekoyi. Ifeyo ngati komiti tasangalala basi fataona kuti ungakhale muno fetereza ndi alipo mpirizere kwa basi. Ndiye tugenza kuti wina ndi wawo waiwowa amagulitsa kashi kumaso for sale wawo ndalama zawo wina ndi waboma. Ndiye tugenza kuti pamene programu iziyamba zikhakuti zonse zibwinobwino poti fezo nawo sakubwera kumene. Ife ngati komiti bungwe la SFFRFM ndi lomwe limakhala patsogolo pa ntchito yogula fetereza kunja kwa dziko lino komanso kugulitsa kwa alimi kuphatikizapo mu ndondomeko ya boma yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Nduna yona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko cha m'madera ndi zosamalira anthu a Jean Sendeza apempha makomishona oteteza ufulu wa ana omwe awasankha kumene a National Children's Commission kuti adzipereke pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. Ndunayi yanena izi pamwambo olumbiritsa makomishona lawa mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Thokozani Jumpha lomwe wawerenga ndi Helix Manemba. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati udindo wa makomishona lawa ndi kuthandiza pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. A Sendeza ati bungweli lithandizanso kulimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba komanso kuonetsetsa kuti ana akukula ndi moyo wabwino. Ngati unduna komanso ngati dziko takwaniritsa kuyika ndondomeko imene inakhazikitsidwa ya lamulo ya National Children's Commission 2019 imeneyi idapanga kuti anzathu onse amene akugwira ntchito zimene zimayang'anira zawana azionetsetsa kuti akuchita zinthu mwa ndondomeko. Ndiye kuti pakhale ndondomeko yotsatirika bwino nchifukwa chake panafunikira kuti pakhale makommissioners. Ndiye makommissioners amenewa atamaliza maphunziro awo lero ndithu alumbiritsidwa kuti ayambe ntchito yawo. Ndipo mmodzi mwa makomishona lawa a Benedicto Kondowe ati ndiodzipereka kugwira ntchitoyi maka polimbikitsa ufulu wa maphunziro pakati pa anawa. Udindo wathu waukulu ndikuonesesa kuti maufulu ana akutetezedwa. Tikudziwa kuti ana akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana m'manyumba komanso malo amene kwachitikira ngozi. Komanso ku skulu kuli nkhanza zosiyanasiyana zimene ana akumana nazo. Gawo lina ndikuonesesa kuti ma-services amene ana akuyenera apasidwe aperekedwe moyenerera. Bungweli lomwe linakhazikitsidwa mchaka cha 2019 motsogozedwa ndi nduna yakale ya Robin Lowe muli anthu osiyanasiyana monga Vincent Mwakhwawa, a Julia Chimuna, a Benedicto Kondowe, a Laika Milanzi ndi a Luce Kachapira. Nkhani izi zikuchoka kuno ku MBC. Tiyentoneso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino koma amakagwira ntchito zina za boma. A National Children's Commission awapempha kuti adzipereke pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa duu pa masewera oyamba a ndime ya makota final a mpikisano wa Airtel Top 8. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles.
uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC aliyamikira kamba kugwira ntchito yake mwaukadaulo. Mkulu wa bungwe la Churches Action in Relief and Development CARD, Milton Luhanga, wanena izi ku Blantyre pomwe mabungwe awiriwa amasayinirana mgwirizano oti agwire ntchito limodzi. Charles Pensulo wadza ndi nkhani yonse. Malinga ndi mgwirizano, bungwe la MBC liziulusa mapulogalamu a bungwe la CARD omwe ndi kuphatikizapo ntchito za ulimi, kusamalira anthu komanso zobwezeretsa chilengedwe. Bungwe la MBC liziperekanso upangiri pamomwe mapulogalamu a CARD angapindulire anthu. Mawu ake, mkulu wa bungwe la CARD Milton Luhanga anati achita mgwirizano ndi wailesi ya MBC kamba kuti ili ndi ukadaulo pa nkhani zoulusa mawu komanso imafikira anthu ochuluka mdziko muno popeza imamveka paliponse. Chifukwa chache tinaona kuti mwina ndi bwino kuti tikhale ndi nyumba yofalitsa mawu ngati MBC, chifukwa MBC ndi munthu wa mawayilesi ndi akhoza kupita paliponse pamene ife tikugwira ntchito ndi kukatenga zimene tikupangazo kuti anthu ena mu dziko muno aziwe. Ndipo m'mawu ake, mkulu woona zolemba anthu ntchito ku MBC a Justice Matonga anati mgwirizanowu ndi umboni woti anthu ochuluka ali ndi chikhulupiriro ndi wailesi za MBC. Ife ya MBC ngati manthu wa ma-radio ndife okondwera kwambiri kuti akhadi asankha ife kuti ndi amene tidzaulutsira zochitika zawo za tsiku ndi tsiku. Andi kuti tikapanga zimenezi anthu ambiri amalawi adzadziwa zonse zimene amachita akhadi. Akhadi atikhulupirira ife zoona komanso mu mgwirizano wathu tagwirizana zochitika zosiyanasiyana, ndipo ife MBC tionetsetsa kuti zimene tapanga mu mgwirizano wathu ndi zimene tizitsatira. Chipani cha People's PDP chavomereza akondwa Nankhumwa kukhala mtsogoleri wawo. Nthumwi kusonkhano waukulu omwe umachitikira mu mzinda wa Blantyre zasankhanso a Rose Sagala kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi. A Simeon Phiri awasankha kukhala mlembi wamkulu wa chipanichi, pamene a Nanariwa Nanguwo atenga udindo wa mkulu woona za chisankho ku PDP. Udindo wa mkulu woona za malamulo wapita kwa akondwani ku Mitengo, pamene a Rhodes Msonkho apitirira kukhala mneneri wa chipanichi atagwirizira udindowu kuchoka pamene chipanichi anachikhazikitsa chaka chino. Ndipo Maiketi Mkandawire awasankha kukhala mkulu woona zokonza zochitika mchipanichi. Ntchito yogawa ndalama pansi pa ndondomeko ya mtukula pa khomo m'boma la Neno yayamba. Poyankhula pamene amakhazikitsa ntchitoyi, DC wa bomali Mai Rosemary Nawasha anati anthu okwana 3,493 ndomwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi. Zambiri mulipoti la Kumbukani Phiri. Kunali chisangalalo kwa akam'mwamba m'boma la Neno pomwe anthu ena ayamba kulandira mtukula pa khomo kwa nthawi yoyamba. Mmodzi mwa omwe analandira nawo mtukula pa khomo koyamba ndi a Felista Gewere, ndipo ati akhala kudikira nthawi yayitali kuti ayikidwe pa ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ine ndilokondwa ntabujeni mene na dzangu vonoti boma dzinangalatuluka ndiye nali pa chisangalalo likumaliza tikati ifaza kumangomva mbuyo munoti ntukula nda ambuyo wazisoma munangasi mbuyo mu ndoti zimatengera mwayi nangasizana nokuti zinthu zizichokera kumpika ndiye nangona kumpika kotatulukamo ndapamene ndambolandiramo kuti kundili nditi ana ndikatigulira makope
chakudyaso ndikagulaso pati pomwepo kuti ana akamabwera school ndiite mumene akufuna kutsegula ndoti azikhala kuti akapeza chakudya pakhomo. Koma ndi momwe lili nyengo munthu ndamasunga siweretse ndi momwe lili nyengo ifika panopo ndalama zikuvuta chakudya chikusowa ndiye kuyenera kuti munthu woganiza kuyenera kuti ndalama ikuitama kusegula chakudya ndi ana ukagulire makopo kuti apite ku school. Ine kuti ndikuthokoza kwakukulu kwambiritu kuti loko ndithudiro kuena mudzimo ina maina osana rore kumene ino tabwere FM kuti otenga ngati fe anthu oti opambana kumene ndikuthokoza boma amene akutithandiza chonchimo asasiye chonchi atipitirize mathandizidwe zikomo kwambiri. Mai Rosemary Nawasha ndi DC wa boma la Neno ndipo ati cholinga cha boma ndikuonetsetsa kuti anthu akalandira mtukula pakhomo kwa nthawi yayitali akuyenera kukhala odziyimira pa okha. Iwo anati ndi chifukwa chake tsopano ayamba kupereka mtukula pakhomo kwa anthu ena atsopano. Iwo anati mu ndondomeko itsopano madandaulo adzikhala ochepa chifukwa akugwiritsa ntchito ndondomeko ya United Identification UBR registration posankha anthu omwe akuyenera kulandira mtukula pakhomo. Cholinga cha boma ndi chakuti anthu akalandira ndalama ija azipanga china chake kaya ka bizinesi kaya kugula kachiweto cholinga tsiku lina adzafikira kuti tsopano akhoza kusira ena azilandira amene sanalandirepo iwowa athe kupitiriza mabizinesi awo. Choncho mchaka chimenechi anthu amene amalandira kale amenewo tasamutsamo timati graduation akhala ngati akula talandira ena amene oti sanalandirepo koma ndi ovutikaso kuti nawonso akhoza kuona kuti kodi ndingapange chani ndi ndalama imene boma likundipatsa nthawi. Pali chiyembekezo choti masenta 26 mboma la Neno akhala kulandira mtukula pakhomo kuyambira ndi paka mmwamba mdera la mfumu Simon. Kumbukani Phiri, MBC Neno. Kampani ya Gazette Media yatsindika zakufunika kwa atolankhani olemba za malonda ndi chuma cha dziko lino. Kampani iyi yatsindika izi pamene imapereka cheke ku bungwe la olemba nkhani za malonda ndi chuma mdziko muno. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula atapereka chekechi chomwe cha ndalama zokwana 500,000 kwacha, mkulu wa Gazette Media a McDonald Chapalapata anati anaona kuti ndikofunika kuti athandize mkumano wa olemba nkhani azamalonda ndi zachumawa kamba kuti mkumanowu umathandizira kuti akambirane zofunika pa ntchito yawo. Achapalapata ati chifukwaso china ndichoti kampani yawo imagwira ntchito ndi kampani zambiri zomwe zimagwiranso ntchito ndi atolankhani olemba zamalonda ndi chuma. Popeza ifeyo ngati Gazette Media timagwiranso ntchito ndi ma clients athu oti amapanga ma business osiyanasiyana ndesi zingatheke kuti atolankhani amene amalemba nkhani za business tisagwire nawo ntchito limodzi. Ndiye titakhala pasi tinaona kuti inde kampani yathu suti ndi yayikulu kwambiri tikungoyamba kumene koma tikukwerabe ndithu tinati kangachepe kamene tingakhale nako tiathandiza zathuwa kuti athe kupititsa patsogolo bungwe lawo komanso asankha anthu oyenerera amene angapititse patsogolo bungwe la Association of Business Journalists. Mmodzi mwa akuluakulu ku ABJ Oldbrem Chulu anathokoza Gazette Media kamba ka ndalamazi ponena kuti zithandiza kwambiri kuti msonkhano wawo uyende bwino. Sisi chitenga ngati chinthu cha pafupi takhala tikuona kuma MISA Awards a Gazette Media so amabwera ndithu kuthandiza kupereka nawo mphoto zosiyanasiyana ndezikuoneka kuti akupitirizabe ife ndithu ndokondwa ndipo tikuwafunira zabwino. Msonkhanowu uchitika boma la Mangochi kuyambira 26 mpaka 28 mwezi uno ndipo uperekanso danga kwa mamembala a bungweli kuti asankhe anthu ena oti atenge maudindo. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa duo pa masewero oyamba andime ya makota final a mpikisano wa Airtel Top 8. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pamene mpikisano wa chaka chino amakhazikitsa. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Bullets inagoletsa zigoli ziwiri mu mphindi 12 zoyambirira kudzera mwa Stanley Billiat ndi Chawanangwa Gumbo. Timu iyi inapitiriza kupeza mipata koma sinakwanitse kuonjezera zigoli.
masewero achibwereza pakati pa matimu awiriwa adzachitika pa 29 mwezi uno mu mzinda wa Lilongwe. Matimuwa anakumananso mu mpikisanowu chaka chatha ndipo Bullets inapambana. Masewero a mu mpikisano wa Airtel Top 8 apitirira la mulungu lino pamene Mighty Mukulu Wanderers ikumane ndi Bangwe All Stars pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, pamene Chitipa United isewera ndi Kamuzu Barracks pa bwalo la Kalonga. Chaka chino kampani ya Airtel yaonjezera ndalama za mpikisanowu kuchoka pa 234 million kwacha kufika pa 655 million kwacha mu zaka zitatu. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino, koma amakagwira ntchito zina za boma. A National Children's Commission awapempha kuti adzipereke pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa duu pa masewera oyamba a ndime ya makota final a mpikisano wa Airtel Top 8. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Arthur Chokoto ndi mzangayu Tauson Kamalata. Madzulo abwino.